Sondo Virigi, it in Chuak Paraganda, Atawaku Duni, Halakanja Kolachukoshoivata Virgin, Tawasondo Dukrub, Musondo Virigi, Kamakwen Gurgus, Koshovata Virgin, it in Marangi, it in the Barajiki, Akbatai in the Chuak, Atagan of Chilek, Getsigini Virigi, it in Kendi Pritchik, it in the Kinirikan Evigis Shirikan, Hiran Chuak Duke, I alarmed in Jutuna Shuak, Bilkitang Vilikin, Bilkit Chuak. Even the dinner took Charagan, didn't you argue? Adam Narte, Charagan, I start to ask you. Devotion do Arsay to do jumps, Chavushu, Walashu, White Pilsars, Tavushundo, Janago, Jamal. But second base chilling, getting to our quivers. Jolunache perdide, Munusundo, very. Hidden to one, hitting in, Nache perdide, Munusundo, Janagan, Arbutu, Sand, Atahoku, do you are Charles Barapum, Jalnache, all the day, Munusundo, very. Hidden Maras, Kavala, Nishinki, Chinik, Janandai, Rupunda, Istishi, Chinik, Nakmaltai, Chuaka, Bataveri, Chulvi, Alakanda, Kolache, Atarxa, Jolachek, Atahoku, you, Akmaltai, and you. Kai Chanda, Varagatan, Jurgen Dugutsnikin, Kutter Chalo, Shunu, Kigin Dugutsnikin, Kai Tindaya Mumdai, Vilgin Dugutsnikin, Apatai, then Dutua, Armak to Manas, it's a high. Bolvoso, Munusondo, Janaga, Aizabo, Yungirikin, Dosondo, Varsa, United Chamuso, Toku, Hirin Chuak, Kende, Colonel Alep, Cholveri, Munusondo, Chuaka, Ilkini, Colveri, Oshuluki, Chunaka, Kaizuganda, Ikishikin, Guzuganda, Ikishikin, Suzuganda, Ikishikin, Dosondo, Chuaka, Pilgurgu, Sarbu, Uluvano, Varbu, Oshugundu, Chuak, Tawasondo, Virigi, Karagwe, Mikinde, Karazondo, Vikbats, Tawasondo, Virigi, Jutututu, деп аны менен береги хайвынын барысын чачып алчып берди деп мунусунду береги тилге чубак келди деп тогушунду береги жимперинин барысын жинде башы бер чубак тагушунду береги батар жолун караса изде башы бер чубак ата окуй дүнүйө алты күндүн алты түн салышып келип бүтүн муну менен береги жетинчи күнү болгондо жолун ачып салды деп жоболоңду мүшкүлдү аны тери бер чубак мына минтип калды деп элдин бары таңданып тагушунду береги. Кирмек болдуң аттан ошол кезде калың колондан ары бастырып жүрмөк болуп алып узун сапар үлкөндү ошол жерди үндүн бармак болуп калыптыр андан ары батышка жүрмөк болуп калыптыр жүтү бар тарса бар жөн жүргөнү канча бар кудай кетин сарбайга ошол кезде береги эчен жердин бар бар ошондо жанагын эченин кайда ашар бар ошол жердин өзүнө эми бармак болуп калыптыр араптын эли чөлдү бар аяттын эли күлдү бар кудай бетин сарбайга ошол жерде канча бар канчалаган береги жөн жүргөндө тарса бар кудай бетин сарбайга ошолордун баарына кан корманас кабылан атын жалы колгулуп мунусундо жол кылып кирмек болуп калыптыр ошонун жайы мындай бирмек болуп калыптыр ар ишкандын аргачан алмак болуп калыптыр ар төмү дүмөктү салмак болуп калыптыр ара долдурун жүзүндө жетмек болуп калыптыр ошол жердин өзүндө өтүк болуп алыптыр так ошондо мүшкүлдү кылмак болуп калыптыр кол сергитип алты күн ошол жерде жатыптыр андан ары кабыла мунусундо береги келиң жоо тенине бармак болуп өтүптүр. Ушул кезде береги ар бутуп эми мүшкүлдү кирмек болуп алыптыр эчен деген кумду чөл басмак болуп калыптыр эчендерге кабылан ашмак болуп калыптыр арбата тарбыты ошондо кирмек болуп калыптыр айланып өтүп жанагын ындыстандын жолуна кайра бери салганда ындыстандын өзүнө кирмек болуп калыптыр аңгычакты жана батыштагы береги ирен элдин барысын сүрмөк болуп калыптыр ошол жердин өзүндө атын жайып бул манас жүрмөк болуп калыптыр атагын эми билгизип мунушунду береги атанын улуу жоруна асыл манас киргизип басмак болуп калыптыр ошол кезде береги каранын жолун момундай чачмак болуп калыптыр актын жолун бул манас ошондон ачмак болуп калыптыр. Жапаны тарткан калык деп жаман уруш салып деп жаман элге барганда жайылың манас кан куруң
Jalın biken salganda İki dünün alandı Algan manas iken de Hiç kimdin alı gitpigen Balban manas iken de Alamga uygun ornatıp Türk hükman nasiken de Halkara uçtay buğunda Asmandı bir bir haylangan Bürük hükman nasiken de Alışkanın arı bak Soygun manas iken de Koç ustab jutup karakan Toygun manas iken de Üz jurtunan urrağız Korgun manas iken de Üt algız çep ulluzo Bolgan manas iken de Hükütün kırgız jurtunun Joygan manas iken de Jarygy bütün adamga Tigen manas iken de Jalın bütün adamzat Bilgen manas iken de Gülü kösün alamdı Japkan manas iken de Gözün ötike bitti bey Gülüş günü hartına Kaçkan manas iken de Haydılı ozdan tüşpügün Ay yılda vaytsa bütpügün Dastan manas iken de Bülünüp gitken kırgızdı Gülündürbey yargaydan Ciğan manas iken de Bütün dölet mumunday Kılgan manas iken de Ulusu gizde manastın Urmatın çında bikem de Kaçırıp nayza sunnalbay Karşı bitip turralbay Cögürüşü vallalvay Cönün munun tavalvay At üstünde cürralvay Arıstan vannas gücaldı Alışıp cürüp sürralvay Hil bağını vallıptır Yerin manas kavullan Yerdik dibin tip salıptır Kol uşurup baş yiyip Cügün üşüp durgan son Koygun dep candı çımmınday Bügül üşüp durgan son Hazır kısın birigi Aldına gelip birindin İyileşip durgan son Azap kaçındap batkanı Bilinişip durgan son Jalpı jurtu momentip Jaldırap karap durgan son Altarı namız kıl albay Aldırap karap turgan son Şaymirdin de şerleri
шашты суге тиверлери шалдырап қарап тұрған соң да құш қыл алмай дағадыр дабдырап қарап тұрған соң қарылары бүгінде қашына жетіп келген соң қалтыр деп жанды чымындай қалтыр ашып тұрғанын қабылан маңнас көрген соң ай көлдігі чеңде жоқ арыстан маңнас көгі жалдай ғаламда тақыр пенде жоқ алдына келіп баш исе үш төшіп қалған душмандан үйчін тақыр жандырып кечкен манас емес пе көксөгөңгөң арубақ жеткен манас емес пе кекеңгендің келдесін кескен манас емес пе алдына келіп баш ұрса ай көлім деп шақырса ано шонын тілегін бар қылған манас емес пе су сеп салған жүрегін өчіп қалған үмітін жандырған манас емес пе дәл ошонда қабылдан ақсақал дұғарысы азап тартқан бұл жұрттың арман дусының барысы алдына келіп тұрған соң алдағын іште қылған соң кемпірлер кейіп тұрған соң келіп мында тұрған соң иса қылдан шашқан соң ерендері қашқан соң қалған қатқан қанайық бұл ақылды тапқан соң бұрқұшып теке қалбай мұңға жұртып атқан соң айғайлап жону қырабы әлеңгір салып тұрабы азыр қысын барына кештім деп кекте мұрын қу емі кешірім ғана берген ұбағың кегімдің барын жойдым деп кешірім беріп қойғын деп ызылдап ай бұлғында ынтымақты жойғын ынтымақты болғын деп ырқыр ашты жойғын деп айкөл манас деп айтат айғалайық деп айтат азыр қысын аңдасам ақыл қылып талдасам адамға қиын залалды шертіңер жаман екен деп азыр қысын береге адамдан башқан өнері көркіңер жаман екен деп ата баланың өлім қылучу құрман қылып тұручу салтыңар жаман екен деп бұзу қусу көбірек нарқыңар жаман екен деп адам ұлың ұққанда ақылына сыйбаған андай іште қылбаған ұлылықтың жөнінен тайғандығың білінді уалдың ішке мұндай барғандығың білінді атаң уалды тартып ошондан қалғандығың білінде
Көптөгөн жаман иштерди кылгандыгың билинди. Көрүп алып ошону көңүлүм жаман күйүндү. Адаммын бугунда алгандай кандай кылат деп акылым жаман бүлүндү. Азыркысын өзүмө келгениңер чын болса арыстан манас сөзү деп камырыма булгунда көнгөнүңөр чын болсо эки тизгин бир чылбыр эркиңер менен эликти бергениңер чын болсо этегим кармап алдыма келгениңер чын болсо мойнуңа куруң салынып бузду ыйлап жалынып турганыңар чын болсо өкүмүмө моюнуң сунганыңар чын болсо анда баштагын таштагын адамча жашай баштагын кандай кылып жүрүчү кандай салтка кирүүчү жайын айтып берейин ата кыргыздын кандай наркы бар баарын айтып берейин бириңди бириң булгунда сыйлаганды билбепсиң сыйлашып басып жүрбөпсүң көкүрөгүң тийишип көлөшкөндөн экенсиң жөн жүрбөстөн булгунда жөлөшкөндөн экенсиң атаңа адамдын этин жегенде айван болор бекенсиң дал ушундай жаман салт жойгула деп кеп айтып баштагы жаман пейилиңди койгула деп кеп айтып ата кыз алганда башкача нарыкыңар бузук экен деп кылымдан бери келе айткан нарыкыңар бузук экен деп падышабыз ушу деп бактыга батар тушу деп ак никелүү жарыңды алып берет экенсиң алгачкы түндө пашаңа салып берет экенсиң булгулукту жойгун деп эмекесиң калайык эсиң менен болгун деп ата дарага чыгып боюңду төмөн карай зыргытып таштагандан экенсиң эрдигишим ушул деп эси жоктук бир ишти баштагандан экенсиң бутуңда жибиң үзүлүп муңга батып андан соң даттагандан экенсиң жөнүңдү жөндөп бугунда таппагандан экенсиң алт алтыңды ташта деп азыркысың кыргыздын наркына кире башта деп мына ошондо кабылан аларга айт туруп тур азыркысын айла жок алиги турган жаман эл ага дагы моюн сунуп туруп кагыша кетип кече күн аны да калтырбай айтып кетейин калайыктын ичинде кылым чайкап чакалык бузган кыраның өлгөн эмеспи жыйынды бийлеп турчу чыганың өлгөн эмеспи жалпы журтту бийлеген жарылык айтып сүйлөгөн жыганың өлгөн эмеспи аңдап көрсөң береги сай ташындай салмактуу зардалың өлгөн эмеспи жалпы журтту билүүчү заңгарың өлгөн эмеспи
kavullanma nasgillettep kallatta aşıp dillettep mınno şonda verigi sarı zil basıp zildegen zangardın günü girri degen ушул ордун баарысы о дүйнөнү көрүптүр ойон жерден өлүптүр ойрон боло бериптир аңдап көрсөң жаман эл анын кандарың өлүп калыптыр калайыкты билүүчү жандарың өлүп калыптыр Hazır kısın kalın jurt Baş koyu çuğan jok Balbandarı dağı jok Murun kusun mulu günde Munkanı vestip turup tur Ayla jok ton beregi Haytkan gittin uğup tur Başçısın ölüp kalgan son Барысы мойын сунып тұр, Далушын тіп бүгінді, Арыстан маннас көк жалшер, Айтып мұны кетті деп, Белгілі айтып тұрып тұр, Елі мұндай қылып тұр, Айтқаныңа көндік деп, Алдыңа жете келдік деп, Айтқаныңды қылбасақ, Арамдап ділді бұлғасақ, Ажалдан мұрын өлдік деп, Жанадағы баштағы, Үрмін қылда берерді, Үрмін қылып жөнерді, Ата қойнынан бұчағаларда, Қолсынғаным ұшу деп, Қолын қиып саларда, Қордуға мінтіп жетірді, Қолсынғаным ұшу деп, Қолын қысып кетірді, Қавылан маңнас көк жалшер, Қарыланып бұл күнді, Қарап қалған кез екен, Қавылландай көк жалын, Марап қалған кез екен, Оң көзіннен оқ чығып, Сол көзіннен чок чығып, Қызыл жалын шырқырап, Құраның қызық көрініп, Оп тартып сұрып ішудай, Ошандан ойоның мінтіп қараса, Озыннан жалын төгіліп, Қабырланман аз көк жалшер, Тіктеген өлгенер, Тілеге қабыл келгенер, Жанағын тіп қабылан, Жалын салып тұрғанда, Қандай қылған арқыңда, Қарын салып тұрғанда, Оң қолында бұчағы, Қолынан түш қалтырап, Құрқуынынан жалдырап, Қадым кейдей аңғырап, Қара көзі жалдырап, Ошанда қалтырап қалған кез екен, Ажалын шындап жетті деп, Әліге тұрған қарысы, Емің алсырап қана қалған кезе кен. Едалушын бүгінді, Үшін тіп қылса қарысы, Ұлан тачық барысы, Артынан ұшу қарының, Кетмек бұл қалыптыр, сол қолын бағман жасын, ошон чолық көпчілік, кесмек бұл қалыптыр, бағынған мұшу деп, бары жұртты бұл күнда, батырдың білген тұшу деп, Өзінің салтын бұл күнді, Жойғону ұсушу деп, Өкімінді маңастын, Болғону ұсушу деп, Қайрадан ескен адатын,
Karmatıp kalgan kez eken Kallavağa mümintip Jarmaşıp kalgan kez eken Kağuşun ögök jaldın Jaktırbay turgan kez eken Gözünden jalın şırkırap Uzundan tütün burkurap Uroyun gözün salganda Jalın tigip ışını Jaktırbay karap kalganda Kağuşun da berege Kardan baştık degene Kolundan bıçak kırgıdı Kağuşun da berege Artına çalı zırgıdı Mallakay başından Uçkandığın gördün bü Üzünün kelin karısı Jutkandığın gördün bü Dalışın da berege Çalkasından gitti mi Çatak mintibi gitti mi Uşun oyandın türün gürgende Oğun kosundan kulladı Bayağı jalın gürgün son Başkası karap turabı Kavlan manas netti dip Kadim kidey gayradan Karın salıp gitti dip Jaktırbadı manjanı Turganı vızdı keskilep Kavla neni sammayt dip Kara kan çıgıp gözünden Kalktı mınça bugünde Karın salıp karayt dip Kalağın bulsu ceközü Bulalamdı gammayt dip Kalla yıktı mındağı Kamçıgan alıp kavullan Kalaymandı bek salsa Katınınday savvayt dip Kağuşondon arası Tolukup kalgan kez eken Karısı jalgız bul boston Kalla yıktın barısı Korkup kalgan kez eken Güngülü tınıp turuşup Göçügü menden jıldışıp Jurtup kalgan kez eken Artına kaçıp çıgalbay Jeb bolbosa jannagı Avalkın işin kılalbay Karıga şağa mumunday Batıp kalgan kez eken Kavullandın aldında Kara jerde uçaktap Emi jatıp ele kalgan kez eken Ет бетіменнен жығылып, Емекесін барысы, Ерен манас батырдан, Кетебіздеп қырылып, Жаныбызды қойғын деп, Жандалбас қылып бұлғында, Авал құдай сүйініп, Жердің өп қалыптыр, Жетігі үшін салыптыр, Тағушынды баяғы, Қабылан манас батырғын, Қардан ұвалғанда, Қабағын бұлыт чалғанда, Қайра жачу мүндірді, Қаррап тұрған кезінде, Қаллайманды қабылан, Саммап тұрған кезінде, Арға чандан бірға чан Амалы тап жүрічі Атпайдың жөнін білічі Қарраңғыда көз тапқан Ата көзім бақай емес бі Қапілетті сөз тапқан Чечін бақай емес бі Арғандай аза іштіріге Gündüm bolgon başından Dayar bakay emes be Arıstandın içinde Adamat bulup jatkanın
Haliki sata bülücü Ayyar vakay emes mi Kızır kolun haydiri gizde Birgen bakay emes mi Atağıdırıp jürüp bağ özü Gürgün bakay emes mi Kıyla kıylan iştirege Güngün bakay emes mi Aksa kalın jay kaltıp Sılağan bakay emes mi Atpay jürtta akıllın Sınağan bakay emes mi Uğurguştap gevin uzundan Çubağan bakay emes mi Hazır kısın birlige Arıstan manas irini Karlanıp başından Turmak bulup kalganda Kallavanın uşunday Kurmak bulup kalganda Havalıkı cinnin çakırtsa Atpay jürttu gayradan Kırmak bulup kalganda Allamattın uşunday Kılmak bulup kalganda Jalpı jürttu kırganda Uvalı vollar devoylap Uşunu vakay güvoylap Yemin elçetinne bu vakay Çiğa kalgan gezeken Yemki gebin momin tep Kurra kalgan gezeken Kağınlayın kalayık Kanday işte kıllardı Bilbeyimin da varınar Turgan gezin kamalıp Tura görsün özümdü Tuyuktan akıl tavarlık Tura jolgo salalık Baştağımdı joydum dep Batırmanas gök jalga Ebekesin bilgenge Erkimde verip koydum dep Erim manas gök jaldın Erke mennem buldum dep Kırgızga moyun sundum dep Kın kıtbesten turdum dep Uvadanı bulgunda Bergen degin çın bolsa Uşul saltka bugunda Gelgen degin çın bolsa Moyunundu bizderge Sungan degin çın bolsa Ata bozdop mında başı yip Turgan degin çın bolsa Baştağının barısın Taştağının çın bolsa Canından Bizgen el bolup Hazır kısın berege Baştağının barısın Taştağının çın bolsa Başka çarrak jaşını Baştağının çın bolsa Aval kıyılgan işinde Kaltırıp koydu vaytıp Kavlan bakay vaytıp Baştağının ırımın Başka çavul boy bulgunda Oşa barın kanamında kaltırgın Yemi cündü vaytsam açığın Cürgülü vey bugunda Kıntıksız bulsun basığın Kadın kidey bulgunda Kadalı kırgız kalkının Narkına günüm degenin Kadimden beri kelleytkan Saltına günüm degenin Uşu bügünden turup baştağın Bülgündü takır tappağın Azaptı takır tartpağın Armandu bulup jatpağın Başı genin çın bolsa Hazır kıdan baştağın Kolundu bugün kespegin Kordu kamin tibi jetpegin Havalı kıda berege Moyun sundum de vaytkan Bul sözündün kestegin Arda azır kısın berege Moyunundu bizlerege Sungandığın çın bolsa Bozda huylap bulgunda Turgandığın çın bolsa Amırın aman astın Girgendiğin çın bolsa Aydosunda gök jaldın Jürgendiğin çın bolsa Aşkere kızmat kırgızga Kılgandığın çın bolsa
Ағайынды туғандар, бүгінде тұрғандығың чын болса. Қолыңды кесіп таштавай, қордықты ғана мінтіп баштавай. Анты шертің қылғындар, мінтіп антыңды ғана беріп тұрғынды. Қылымдан келген кеп болот, қырғыз сөзгі бек болот. Сөзіннен жаңған адамды тирүлі елік деп қойот. Антуада берген соң, антқа санға келген соң, жаңырып қайраң ұшындан, қайтқандары жоқ болот. Башқаша ұлып қалды деп, қайтқандары жоқ болот. Қарылары қадалу, бай бичесін ұсқалу. Азыр қысын қырғыздан, аңдай көрігін ұстаны, аңдай көрігін ұсқаны. Сөзіне сөзі үрілген, сөлі түмікті көрінген. Ал тұрғай ұрышып жатқан кезде да, ұйқашы менен сөгінген. Сұлған айтқан көрі көмір, су аққандай төгілген. Чечені сөйліп жатқанда, жаша чечен дедірген. Башқасыннан барыдан, анығындан ұлы сөз, ұлықтаған елде деп. Арғачан сөзді қырғызын, ұнытпаған елдеде. Өнер алды қызыл тіл, деген қырғыз елдеде. Азыр қысын ұшуға, анықтап көңіл бүлдеде. Ел болғоның чын болса, анда ешті қылбастан, жөнелің антыңды қылла бері деді. Айлан айын қалайық, ану шығу кел деді. Деу шендіп бұғында, бақай айтып тұрғанда, балтатыған кеп менен, бақай мін түвес менен, балу кемін бұрғанда. Аңтан болып барысы, ақса қалды ғарысы. Айтқан сөзім бүгінде, түшінбей ғана тұрып қалыптыр. Ошанды түкшіміл ғана ойын салыптыр. Антседағы жаман ел, мұнысы жақшың екен деп, мұлыңда ойғо бекем деп, анысы жақшы екен деп, ақылында не бекем деп, ағық ұстайса сөзінен, анда не тер екен деп, таңыр қашып тұр деме, таңалып кебін құр деме, аңтаң болып тұр деме, андай кебін құр деме. Бірін бірі қарашып, бірі де мені самашып, күбірі шығалышып, күбірі кебін салышып, шынарыла шағалышып, шығыры кебін салышып, айтып қойғын сөзіне, аңдасаң іштің өзіне, тұрғандығы үшін болса, ано шондай бір сөзге. Антуада бұл күнді құрғандығы чын болса, бұлардың салты бекем деп, ойында мінтіп бекем деп, ақылды су бұл күнді. Ата айтқан сөзді сыйлаған, айтып қойған сөзімді, өз арамды қылбаған,
Кандай ереке күшті деп, қағушындан бұл қырғыз болған екен түпті деп, бекенде вайтып тұрып тұр, мұнна шоға баш иіп, ұшу кетенде вайтып тұрып тұр, айрымдарын қараса, аның таң бұлыр тамаша, азыр қысын момын деп, сөзіне кіріп алдық деп.